Nyang paling inti fungsi tarekat, pertama, untuk meluruskan cara beramal, bék salah dalam tanyoe beramal. Jadi, geubri ileumé supaya beutôi mangat taberamal, nyan fungsi tarekat. Nyang keudua, keubeurkatan para ahli tarekat, ahli silsilah. Tapi nyang paleng inti that phon, beubeutôi cara beramal. Nyan tugaih tarekat, peubeutôi beramal. Bék meunyoe ureuëng geuamal keudroe geutampa na gurée, hana geuteupeue na beutôi ngon hana beutôi. Meunyoe ka salah, hana geuteupeue salah, beutôi pih hana geuteupeue beutôi. Nyan akibat hana ureuëng peurunoe. Maka fungsi tarekat geuluruskan nyang salah beubeutôi, nyan tujuan. Tateukeudi tanyoe beutôi, tabaca Quran beutôi, taniet pih beutôi, nyan na cit pahala. Tapi hana seuseumpurna ureuëng nyang na tarekat, teutapi na pahala. Nah, bék tajak tham. Bak gaduek peugah haba geumeukulhu keudroe geuh. Nyang bék salah. Teubaca istighfar pih salah. Hai meunoe, keunong ureuëng meudoa, akhé geudeungoe-deungoe. Watée geukheun ka meunurot peue nyang geudeungoe bak punyueng geuh. Ya kan? Astaghfirullahalazim min kulli samping alim. Samping. Pane na samping alim. Kemudian min kulli zambin, zambin azim. Ha, cuma bak punyueng geuh. Bak punyueng geuh samping dak. Ha, geuh samping geuh ya. Nyan ata-ata lagée nyan, lagée nyan, ya, inan ka salah. Maka inan geuh ureuëng hana tarekat. Cuma na lôn, nyan cit na gurée-gurée geubaca Quran. Na ureuëng gurée-gurée geupeurunoe istighfar. Cuma hana lam silsilah tarekat nyan. Nyan jeuet baca. Na pahala. Nyang bék salah. Cuma hana fadilah ahli silsilah. Hana sempurna makna jih. Ka.